historia de las notas se eleva por cielos infinitos y desciende hasta posarse sobre estos misteriosos mares que envuelven al hemisferio sur. Porque la gente te lo dice, la Patagonia es infinita, es inconmensurable, es desmesurada. Soy un sureño que canta. Son lugares no descubiertos, el extremo sur del continente que comprende la región más extensa del territorio argentino. Nos asomamos a su geografía austral que, como nos dice este fotógrafo, nos transporta a otra dimensión. Yo mismo en esos 20 años caminando me di cuenta que me empezó a reflejar el universo. Vi la Patagonia como placa tectónica, como parte del planeta. En este universo habitaron indígenas mapuches y tehuelches, antepasados de Horacio e Ismael Contreras, quienes recuerdan las peripecias de sus ancestros. Porque la generación de mi abuela, por ejemplo, tuvo que mantener riguroso silencio. La arremetida contra los indígenas en aquella época, según relatan, prácticamente eliminó la presencia de los nativos y sus tradiciones. El Estado mismo hacía de contención para que el lenguaje no se reprodujera. Todo corresponde a un tiempo político de formación del Estado Nacional que buscaba la homogeneidad, ¿no? Las épocas han cambiado y ahora estos jóvenes con su música expresan el orgullo por sus orígenes y el regreso a esas tradiciones. O sea, la geografía ecuestre la tenemos incorporada en la sangre. Es algo que viene con nosotros por más que no estemos viviendo en el campo. Y contagian a muchos con su admiración por la magia del sur. Cuando la gente me pregunta, ¿dónde es esto? Digo, le respondo, esto estaba allí antes que naciera el primer dinosaurio, que se había extinguido antes que naciera el primer humano. Los esqueletos de dinosaurios desplegados en el Museo de la Ciudad de Trelew son testimonio fidedigno del rol histórico del territorio austral. El eco del llamado patagónico ha hecho que lleguen a la región pioneros desde distintos rincones del territorio nacional y de otros países. Realmente muy impresionante y muy impactante, sobre todo para aquellas personas como yo que vengo de una gran ciudad como es Buenos Aires. Su nutrida fauna abarca desde las impresionantes orcas y ballenas que habitan sus extensas costas. Estos simpáticos pingüinos siempre vestidos con sus elegantes atuendos y graciosos desplazamientos y una rica variedad de peces, elefantes y lobos marinos en los numerosos cabos, puntas, cuevas, islas, bahías y playas. Otros habitantes, como esta tarántula, se desplazan ágilmente por las estepas contiguas al Atlántico. Y manadas de guanacos, ovejas, jabalíes y otras variedades se extienden por las laderas, algunas cubiertas por bosques que llegan hasta el nivel de las nieves permanentes. Allí, el estruendo de los glaciares denuncia el avance de los mantos blancos, como el glaciar Perito Moreno desbordando su ímpetu sobre los grandes lagos. El glaciar tiene unos 5 kilómetros de frente, 30 kilómetros de largo y una superficie que supera los 250 kilómetros cuadrados. Así es, blanca, solitaria y misteriosa, brava, imponente y majestuosa. La Patagonia es un paisaje muy fuerte. Tiene unos cielos como no he visto en otros lugares del mundo. Testigo de nieve, viento y lluvias, cordillera herida, testimonio de grandes rocas coloridas en el fondo de aguas transparentes, cerros que montan guardia cual centinelas y encendidos mantos de hielo deslumbrando mares antárticos. Esa es la Patagonia universal y eterna.